Mais à ma grande surprise, je m'entends prononcer. Tu as déjà remarqué à quel point l'expression faire l'amour est profondément ridicule? Nous ne parlons jamais de sentir, ni de donner, ni d'échanger, ni de savourer. Non, faire. Tu retires ta main sans précipitation. Je me dis encore que peut-être tu vas te lever du canapé et traverser pesamment le salon. Mais non, tu ne bouges pas. Et les publicités recommencent à défiler, à se succéder devant nous. Elles nous unissent dans notre éloignement. Oui, comme un fado. Regarder autour de soi et ne voir aucun espoir de couleur. Que du gris, clair, foncé. Et entre les deux, du gris. Des explosions de couleurs. À la télé seulement. Il partageait la sensation qu'il n'y avait plus rien à dire, à écouter. Ils se connaissaient intuitivement, sans surprise ni déception, en silence. Ils considéraient, non sans raison, que la réserve de surprise était tarie. Trop vite? Tu as des nouvelles lunettes? J'aime bien. Ça te donne l'air plus sévère. Sévère. D'accord. Mais attends, au fait, Hein? tu ne me regardes pas très souvent, moi. Quoi? Ça fait si longtemps qu'on est ensemble, on est tellement habitués l'un à l'autre, que toi, ça y est, tu nous vois même plus, tu nous regardes plus en face, ni rien. Ah, tu exagères! Pas tant que ça. Tu sais depuis combien de temps je les ai, ces lunettes? Une semaine? 3 mois. Ok. Et depuis ce temps, tu n'as rien remarqué. Ok, excuse-moi. Je ne comprends pas. Je ne comprends pas. Je ne sais pas si tu ne me regardes pas, ou bien si tu me regardes mais que tu ne vois rien, ou bien si ça se trouve, tu me regardes mais ça sert à rien. Si ça se trouve, ces putains de lunettes, tu les as vues dès le début. Mais tu n'avais pas envie d'en parler. Il a fallu tout ce temps pour que tu te décides. Écoute, pour ce que je n'ai à me faire des putains de lunettes, j'aurais mis au fait de ne pas parler. Je disais ça juste pour dire quelque chose, si vous savez. Juste pour dire quelque chose. Ok? Ok. De toute façon, pour ce que ça change. Tu ne t'intéresses pas vraiment à moi? À ce que je veux? À ce que je désire? À ce dont j'ai besoin? Est-ce que je demande? À ce que... Ah non, tu n'as pas fait le coup de l'accusation et la lamentation. C'est toi qui refuses de voir la réalité comme elle est. C'est toi qui refuses purement et simplement, comme si tu étais aveugle. Et elle est comment, cette réalité que je refuse de voir? La réalité, c'est que le monde ne tourne pas autour de toi. Et là, voilà la réalité. Tu te trompes. Ah ouais?
simplement, ne tourne pas. Voilà la vérité. Ni autour de moi, ni autour de personne. Et nous, comme des cons, on attend qu'il se mette en marche et qu'il nous emporte avec lui. Je le sais! Un sens me fait défaut. Prise sur la vie, sur l'amour, sur la gloire. À quoi bon une quelconque histoire? Un quelconque destin? Je suis seul. D'une solitude jamais atteinte. Crevant dedans, sans futur ni passé. Sans le voir, semble-t-il, s'écoulent les instants. Mais ils passent, sans que leur pas soit léger. Je prends un livre. Mais ce qui reste à lire déjà me lasse. Veux-je penser, ma conclusion d'avance me fait mal. Le rêve me pèse avant d'être réveillé. Et sentir, ah, terriblement l'air du déjà-vu. N'être rien. Une figure de roman. Sans vie, sans mort matérielle. Une idée. Une chose que rien ne rend utile ou laide. Une ombre sur un sol irréel. Un songe épouvanté. Je suppose que la vérité était toujours là, en face de moi. Je sais maintenant, c'était vrai. Il aurait suffi que j'ouvre les yeux et que je vois. Que tu vois quoi? Tu m'as jamais aimé. Tu sais, je suis fragile, je suis dépendante. J'ai besoin de quelqu'un auprès de moi. J'ai besoin de quelqu'un qui me soutienne. Tu comprends? J'ai besoin d'une base solide pour m'appuyer. On a tous besoin. C'est pour cela que je me suis agrippée à toi. Avec tant de désespoir, avec tant de voracité. En m'accrochant, en essayant de t'amarrer à ma vie. J'avais cru que, finalement, j'avais trouvé mon rocher. C'était une erreur de ma part. Pardon. Une erreur d'observation, d'analyse. Penser que tu serais mon rocher.
Une simple erreur. Mais ce n'est pas ta faute. Ce n'est pas ta faute à toi. Bien sûr que non. En quoi est-ce de ta faute si tu n'es pas un rocher, si au lieu d'être un rocher, tu es un simple tas de... Merde. Dans la maison qui fait face à moi et à mes rêves, quel grand bonheur règne toujours. Là habitent des gens que je ne connais pas, que j'ai vus sans les voir. Ils sont heureux. Parce qu'ils ne sont pas moi. Les enfants. Qui jouent sur les hauts balcons. Parmi les vases de fleurs, sans doute éternellement. Les voix qui montent de l'intérieur des communs chantent toujours sans nul doute. Oui, elles doivent chanter. Quand il y a fête, ici dehors, il y a fête là-dedans. Ainsi doit-il en être, là où tout s'ajuste. L'homme et la nature, parce que la vie est nature. Quel grand bonheur de n'être pas moi. Et les autres, n'ont-ils pas le même sentiment? Quels autres? Les autres n'existent pas. Ce que les autres sentent, c'est une maison à la fenêtre close, ou bien lorsqu'elle s'ouvre. C'est pour permettre aux enfants de jouer sur la véranda grillagée entre des vases de fleurs dont je n'ai jamais rien vu. Jamais les autres ne sentent. Ceux qui sentent, c'est nous. Oui, nous tous. Jusqu'à moi, qui déjà ne sent plus rien en ce moment. Rien. Je le sais. Un rien qui fait mal.